Амшын Еиқәеи аӡиа инкит рыбжьара акыр жәашықәса раԥхьа аҭыԥ алнаххьан аԥсшьарҭа ҭыԥ Литфонд. Уи акәша-мыкәша иҟоу ԥсабарала иҩычоу аҭыԥ ԥшӡарақәа ирыбзоураны есышықәса зықьҩыла аԥсшьаҩцәа арахь имҩахыҵуеит. Уажәы аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа нап дыркуп хыхьтәи аихагылақәа рҿы. Араҟоуп иаакәыршаны аҭыԥ ԥшӡара зегьы ахьаатуа. Аиҭарҿыцра актәи аетап хрыкәшан ҳазну ашықәс лаҵарамзазы. Уахь иаҵанакит аԥсшьарҭа аҩналарҭа ахада, афоие, актәи аихагыла амаҵзуратә уадақәа зегьы рырҿыцра, 250 ҭыԥ змоу актә зал, 500-ҩык зкуа азеиԥш крыфарҭа, хазы вип-персон ҳәа изышьҭоу акрыфарҭатә уада, апансионат аҩныҵҟатәи абассеин, афункциа рацәа змоу аспорт хәмарратә ҭыԥ. Иазгәаҭатәуп хыхь еиқәыԥхьаӡоу зегьы официалла раартра дшалахәыз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыцҵо аҩбатәи аетап аҟынӡа иааихьеит уажәы. Литфонд аҽашоит х-корпускны, ихадоу аҿыц аҭаацәаратә ҳәа. Акорпус хада иаҵанакуеит 14 еихагыла. 10-тәи, 11-тәи, 12-тәи аихагылақәа рыҟны ауп аусурақәа ахьцо уажәы. Аӡы ибзиамыз зегьы амаҳхит, зегь былаҳгеит, адашьма ықәҳхит. Аихагыла зегьы рыцқьаны ҳалгеит. Уажәы аҩбатәи аетап аҟны ҳаҟоуп, уажәы ҳа ҳарҿуп ашьыхрақәа, ақьалмыт аиқәҵара. Аҩбатәи аетап хыркәшахоит жәабран амз анҵәамҭазын. Егьи етап ҳалагоит, уи ашьҭахь даҽа ҩымз ҳҭаххоит, рызегь алгара азаҳаны. Ҳусурақәа маншәалоуп, иаҳҭаху рыла ҳаиқәдыршәоит, хбригадак аус руеит, ауаа ҳамоуп, ауаа ҳазхоит. Еихагыла цыԥхьаӡа 20 уада ыҟоуп, убас алиукс ҳәа изышьҭоу аномерқәа акы, алиукс бжақәа хԥа. Џьара-џьара уажәнатә урҭ ауадақәа еиҿыркаахьеит. Зыхә ҳараку аномерқәа зегьы аус бзианы ирыдулоуп, урҭ Европатәи астандартқәа ирықәшәоит. Аҵыхәтәантәи 14-тәи аихагылаҿы аиҿкаара иаҿуп абизнес-центр. Араҟа иҟалараны иҟоуп аконференциатә зал, акаҳуажәырҭа, асауна, ашыкәабарҭақәа, абильиардтә уада. Ари аихагыла иаҵанакит авип номер акы, ауада еиҿкаауп амшын ухыԥшыло. Аԥсшьарҭатә ҩны Литфонд дыргылахьан 51 шықәсазы. Акорпус хада официалла аартра алыршахеит 73 шықәса рзы. Аԥсшьарҭатә ҩны 2002 шықәса рзы Урыстәылатәи акорпорациа Росатом қьырала иагахьан. Уи иаанашьҭуа аԥарақәа рыла ауп Литфонд аиҭашьақәыргылара излаҿугьы. Рызегьы акорпусқәа еидкыланы аҭыԥқәа шаҟа ыҟоу ҳәа уҵаауазар, 590 ҭыԥ амоуп. Дополнительное место аҭыԥқәа хәыҷқәа змоу ыҟоуп, егьиуп, убарҭ ирыманы ианаауа, 600 рҟынӡа, 600, 600 бжак рҟынӡа инаҳгоит. Аԥхынра маи инаркны, ноиабр нҵәаанӡа аҭыԥқәа аиура даара ицәгьоуп, афирмақәа ибзианы аус руеит, 15-16 фирма аус ҳадырлоит, ауаа ҳзаарышьҭуеит, и нас иара ари ведомство изтәу, аренда змоу урҭгьы иаарышьҭуеит. Абарҭ зегьы ҟазҵо изыбзоуроу, Аԥсны ииз, Аԥсны иааӡаз, Тҟәарчал аус иуан, уажәы Росатом аҿы аус иуеит аиҳабыраҿы, Ҭҟьабучава Џьумбел Леонтьевич ҳәа дыҟоуп. Абри иара ибзоуроуп, иара ибзоуралоуп абри иҟаҳҵо зегьы зыҟаҳҵо. Аԥсшьарҭа ҭыԥ Литфонд актәи аихагылаҿы иҟалараны иҟоуп азеиԥш бильиард ҭыԥ, ахәыҷқәа руада, абиблиотека, амедицина иадҳәалоу ауадақәа. Убасгьы аиҭашьақәыргылара иаҿуп азеиԥш каҳуажәырҭа. Иҳәатәуп аԥсшьарҭатә ҩнаҿы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитфонд аҭоурых ҳаҭыр ақәҵаны ишазнеиуа. Уи аҭоурыхтә кәакь аиқәырхара адагьы еиҭа ҿыцны еиҭашьақәыргылан. Аԥсшьарҭатә ҩны Литфонд асовет аамҭазы ашәҟәыҩҩцәа рыҩны ҳәа ахьӡын, избанзар араҟа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы рҩымҭақәа аԥырҵон, рыԥсы ршьарц иаауан еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа. Иаарласны урҭ зхаҿра рҿыцу ахыбра ҩаԥхьа иаднакылалоит. Ара Баграт Шьынқәба даахьан, абра Шәарах Пачалиа иԥсы ишьон, ара Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа ԥиҵон, Таиф Аџьба ара даахьан, ирацәаҩын ара иҟаз. Абри ҳара ҳгәы иахәоит, избанзар Мушьни Лашәриа изҳәаз еиԥш ирацәаҩуп еиқәуԥхьаӡаша. Ҳгәы изахәо уиоуп, алшарақәа аԥуп, Аԥсныҟа иаарц азыҳәан аԥсшьаҩцәа рацәаҩны. Ара Алим Кишоков ипатреҭ збоит, убри ахаҵа аҟабарда ашәҟәыҩҩы ду даара дацхрааит абри раԥхьаӡа ианаадыртуаз инаркны. Аизҳазыӷьара иахәо усуп абри. Абас апансионатқәа рҿыцны иҟалар, ҳаамҭазтәи шәага-загәақәа ирықәшәо, аекономикагьы ҿиоит, аекономика ажәҩан аҟны иҿиаӡом, адгьыл аҿоуп, адгьыл аҿы, аԥсҭазаараҿы изырҿио, абас еиԥш иҟоу обиект дуқәа роуп адунеи ҳадзыԥхьало. Иазгәаҭатәуп аԥсшьарҭа ҭыԥ Литфонд адәахьтәи аусурақәа рымҩаԥгара амш бааԥс ишаԥырхагам. Ашьапылампылтә стадион маҷ аҭыԥ азалырххьеит ақалақьтәи, араионтәи, ареспубликатәи хәмаррақәа ахьымҩаԥыргаша. Убасгьы рыргылара иаҿуп акоттеџқәа. Иҟалараны иҟоуп ҩ-хагылак змоу хазы игоу ахыбрагьы. Хыхь аӡәӡәарҭа ҟалоит, ҵаҟа амаҵзуратә машьынақәа рзы аа-ҭыԥк азгәаҭоуп. Литфонд имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирзалхуп миллиардк инацны. Пицунда ақалақь иҟоу аԥсшьарҭатә ҩны Литфонд ԥсшьара ҳәа иаҭаауа зегьы ихнахуеит акәша-мыкәша иҟоу аԥшӡарақәа. Ари ахыбраҿы анхара иаҳагьы игәахәара унаҭалоит аҵыхәанӡа ианыҟаҵалак ашьҭахь. Нал Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.